halaman 173. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammar rusul alaihimus salatu wassalam, fayajibu fi haqqihim as-sidqu wal amanah wa tablighu ma umiru bitablighi lil khalqi. Wa ammar rusul alaihimus salatu wassalam, fayajibu fi haqqihim as-sidqu wal amanatu wa tablighu ma umiru bitablighi lil khalqi. Adapun posisi yang dikehendaki dengan Rasul alaihi wassalatu wassalam, maka sesudah na takrif lagée nyang kana palaén insanun uhiya ilaihi hingga akhir, maka kemudian adalah sifat jih wajib pada hak mereka itu Rasul itu sifat adalah sadaq amanah dan tabligh ma umiru bitablighi lil khalqi. Artinya, lagée Allah Taala baru sebut keu Allah, apabila terkumpul pada Allah Taala 20 sifat, maka itulah yang dikehendaki dengan ma'bud bihaq. Apabila bak sidroe insan ka terkumpul bak insan nyan na sifat sadaq, amanah, tabligh, maka manusia itulah kira-kira baru diberi nama dengan nama Rasul. Karena nyang labet Rasul droe jih, insanun uhiya ilaihi wa umira bitablighi ma umira bitablighi. Nyan adalah labet dan takrif Rasul nyang kana di tempat-tempat dalam pengertian adalah Rasul. Tetapi alih teungku bahasa di sinoe hana dinyatakan insanun uhiya ilaihi, tetapi adalah neubalek bahasa yang dinyatakan adalah yajibu fi haqqihim as-sidqu wal amanatu wa tablighu ma umiru bitablighi lil khalqi. Artinya, Allah neungangkat sidroe manusia jeuet keu rasul, dan bak manusia tersebut pula adalah neuikat lé Allah Taala lhée boh sifeuet. Sifeuet nyang pertama adalah sifat sadaq, kiban sadaq na takrif droe jih, kiban pengertian amanah, dan nyang keulhée adalah tugas. Nyang pertama adalah menyatakan adalah sifat untuk nyang na para pribadi, as-sidqu, dan nyang kedua sifat amanatu. Dan nyang keulhée adalah sifat nyang kira-kira merupakan tugas. Artinya, sifat Allah hai tem leukang ngon zat. Meunyoe pih deuh takalon nyang adalah nyang meukleh, kon lah sifat nyang ka pisah deungon zat, tetapi nyang pisah deungon zat adalah asar sifat. Sedangkan sifat beupisah deungon zat nyoe hana. Pakon? Karena sifat itu adalah qadimatun azaliyah. Meunyoe di jih sifat jih qadimah dan azali, Allah adalah saboh zat nyang bak zat nyan mausufun deungon sifat kamal. Sedangkan Rasul juga saboh zat nyang bak zat nyan mausufun deungon sifat satu, dua, tiga. Tetapi karena zakat zat Rasul adalah Allah dengan Rasul sama-sama wajib na iktikeuet na, tetapi adalah beda na. Na Allah karena bak Allah hana sifat hana, sedangkan na Rasul karena bak donya nyoe adalah hana lé sifat hana. Meunyoe meunan adalah na nyang na bak Rasul kon lah kadim, lagée na nyang na bak Allah adalah kadim. Karena na nyang na bak Allah karena hana adam, sedangkan wujud nyang na pada Rasul wujud bil ijad, yaitu dengan karena hana lé adam. Kalau memang zat Rasul demikian, sifat nyang na bak Rasul juga demikian. Baik sadaq dan amanah, itu juga demikian. Artinya, bawaan, makna bawaan, hai tem leukang sifat nyan ngon zat. Sehingga adalah Nabi disifat dengan sifat sadaq, artinya hanjeuet na meubeuôk bak Nabi sifat khianat. Meubeuôk hanjeuet na. Pakon keu jeuet han jeuet na? Meunyoe na mubé ôk sifeuet bak Nabi, sifeuet khianah, ka rasul. Ha. Demikian pula kira-kira sifat amanah. Bila bie keuteut na sifeuet nyang kon sifeuet pasan amanah bak Nabi sama dengan kon rasul. Sehingga meunyoe nan sifeuet nyang na bak Nabi nyoe kira-kira hai tem leukang. Meunyoe hai tem leukang, makna jih bak Nabi hana khianat, hana peubuet salah. Peue makna? Salah hai tem sapat ngon Nabi. Meunyoe na duek salah, kon Nabi nangko. Meunyoe duek salah na, kon Nabi. Meunyoe kira-kira amanah hana, kon Nabi. Beda deungon bak geutanyoe nangko. Contoh nyang lôn peugah nyang mangat nangko. Ya. Gleh bak ruda Honda sidroe ureuëng nyang nicis, nyan kon dalam artian hai mat kuta nangko. Na muphom? Gleh encien sidroe ureuëng, gleh jaloe jeuem, gleh nyan peue-peue tapeugah gleh ju nangko. Ha, belai phon sampai teungoh leueng takalon meukilat sabe nangko. Nyoe dijih kon hai teurimong kuta nangko. Ucit? Nicis pakèk. Nicis pakèk nangko, bak ilèe keunong leuhop, keunong mon geusampôh meunyoe bak ruda Honda nangko. Nyang semacam teuk beusoe stainless nangko, lam leuhop jeuet teutiek. Meugeuratan? Ha nangko. Nyan bawaan keunoe. Jadi meunyoe lagèe nyoe beuntuk jih, meunyoe nan itikeuet nyang wajéb na itikeuet na jatoh salah bak Nabi adalah hanjeuet sagai-sagai na itikeuet makna jih salah kon suri. Tapi meunyoe pih jatoh salah bak Nabi, itu adalah sifatnya geukheun suri, hi salah. Sehingga dalam istilah geukheun maksiet suri. Meunyoe maksiet suri, geupakèk istilah dalam geutanyoe Brunei, yaitu hasanatul abrar, sayyi'ah muqarrabin. Memandang sifeuet nyan marasul makam muqarrabin, antai hi salah geukheun sayyi'ah memandang kepada derajat, kon geukheun sayyi'ah memandang kepada droe pekerjaan. Na muphom nangko? Fa asa Adamu rabbahu faghawa nangko. Nabi Adam melakukan sesudah la taqraba, tapi kemudian ka neulakukan. Ujong fa asa Adamu, peue maksud? Suri nangko. Meunyoe nyan tapeugöt na desya bak Nabi Adam, sifeuet nyoe. Nyoe dua peue, meunyoe hana sifeuet nyoe bak Nabi jih, atau Nabi Adam kon Nabi, satu daripada dua nyan. Nyan teuntèe tapakèk, ban dua tapakèk, salah nangko. Tapakèk sifeuet nyoe hana bak Rasul, bak Nabi Adam hanjeuet, tapeugah Nabi Adam keu Rasul, nyan pih hanjeuet nangko. Jadi meunyoe na pakri cit, peue atra nyang ka teusirat, payah tapeugöt. Peue makna fa asa Adamu rabbahu faghawa, sesuai dengan sifat nyoe yajibu, maka geuistilah lé ureuëng istilah maksiet suri. Makna maksiet suri, hasanatul abrar, sayyi'ah muqarrabin. Meunyoe jiduek bak ureuëng adalah abrari, jiduek bak ureuëng nyang le-le ibadat, maka geukheun itu adalah hasanah, tapi nyang taiduek bak teumpat muqarrabin, geukheun itu sayyi'ah. Nah, nyang peureulèe nangko nyang satu. Yang kedua adalah sifat tugas, tablighu ma umiru bitablighi. Yaitu makna jih tablighu ma umiru bitablighi. Ha, nicis that neupeugah kait nangko. Rasul nyoe na tugaih, tugaih jih umiru, dia menyampaikan. Ubena nyang neuwahyu lé Allah Taala kepada droeneuh umiru. Asai ka neujok Tuhan, peugah. Asai ka neujok Tuhan, peugah. Karena umiru. Tapi peue atra nyang umiru? Ma umiru bitablighi, yaitu tablighu ma umiru bitablighi. Meunyoe na nyang neupeutroh lé Nabi nyang neuyue, ha, nyang neuyue peutroh. Nyang hana yue peutroh, hana peutroh. Nyoe nan Allah Taala neujok bak Rasul, na nyang neuyue peutroh keu umat, na nyang neuyue peutroh keu hamba. Maka ibarat lé Teungku li khalqi. Memandang dengan Allah geukheun itu makhlukun, memandang dengan Rasul itu geukheun ummatun, Teungku. Ha, kan artinya, barang nyang neujok lé Allah Taala neupeutroh lé Rasulullah. Adakala neupeutroh keu umat memandang droeneuh nyan dengan geutanyoe, adakala neupeutroh lé beliau kepada hamba memandang barang nyang neupeutroh Allah nyang yue keu geutanyoe, Teungku. Meunyoe nan peue atra nyang neupeutroh lé Nabi, ma umiru bitablighi, barang nyang hana yue peutroh, peue-peue tu, pakon hana yue peutroh, salah neujok Tuhan. Pakon? Apakah barang nyang neujok lé Allah Taala nyan hana beutôi? Sehingga neukheun lé Tuhan, nyoe bèk kabeutôh-beutôh Muhammad keupada ureueng laén, nyoe salah, nyoe meunan keuh. Kiban keuh. Kiban pih? Na dialog di meunan keuh? Han dialog tu. Pakon cit? Nyoe nyang saboh peue nyoe hana hak peutroh keu ureueng jih, 'et droe teuh mantong Muhammad. Keu droe teuh mantong nyang cok tanyoe, keu ureueng jih kon po. Nyan antara Allah ngon Rasul. Keu gata mantong, nyoe kheun hak ikhtisas nyoe keuh. Keu droeneuh nyoe mantong, keu umat, lil khalqi hana jipeutroh nyoe keuh. Keumudian lé Rasulullah neupeutroh keu Abu Hurairah nyoe keuh. Lôn neujok lé Rasulullah dua macam ileumèe, nyang saboh ka abéh lôn peugah, saboh teuk hana jipeugah. Meunyoe lôn peugah ileumèe saboh teuk, payah ipoh lôn, ka ikira lôn ureueng hana gèt ngon agama lé. Maka Abu Hurairah pih hana abéh neupeutroh nyoe keuh. Peue salah dan neujok lé Abu Hurairah bak Nabi? Atau neujok lé Rasulullah bak Abu Hurairah? Hana dialog teuh salah. Hana. Pakon nyang jok Rasul, hana salah. Pakon nyang jok? Pakon hana jok nyoe? Pakon lé Abu Hurairah nyang jok Nabi hana jok mandum miyueb nyoe keuh? Padahai jih sam-sam ileumèe nyoe keuh kan. Ureueng sam ileumèe kan dicara nyoe keuh. Pakon hana peutroh? Hana jipeutroh nyoe keuh. Phon teutroh bak geutanyoe jinoe, teuneujok umpama di Abuya bak geutanyoe, jeuet peutroh mandum? Jeuet? Bak Abuya na ileumèe nyan teukeudi lé boh jih, neujok bak nyoe jeuet peutroh mandum? Bak Abuya jeuet neupeutroh mandum keu geutanyoe? Han nyoe keuh. Geutanyoe ka na teucok bak Abuya, jeuet peutroh mandum yue nyan? Ha, nyoe nan peue nyang salah nyoe? Peue nyang salah nyoe? Salah ileumèe Abuya, peue salah peutroh? Salah peutroh, hana jeuet peutroh jih. Ya. Nak apa? Baik tadi nyang main peue salah ileumèe Abuya, salah ileumèe Tuhan geujok keu Muhammad. Nak pakon hana jipeutroh? Gata mantong jih keudeh bak jok ilèe. Alèh Rasulullah neujok keu Abu Hurairah. Droe teuh mantong Abu Hurairah dua peue, saboh tinggai keudroe, saboh peutroh keudeh. Man meunyoe jih keu pedoman, teuh nyoe keu peutroh mandum. Nak nama? Meunyoe peutroh mandum ka tapok jih nakheun. Mana peugah keupeue hana peutroh mandum, man soe peugah salah. Ideh payah rakheun salah, hana salah. Meunyoe nan peue cit, nyang hak keu ureueng teurimong, keu ureueng teurimong, nyang hak keu geutanyoe tukang peutroh, peutroh. Maka inilah Nabi ngon kala, "Umiru bitablighi ma umiru bitablighi." Seungkira kon lagèe nyan, yaitu, "Wa tablighu ma umiru," mantong. Habéh. Peue atra nyang ka neujok, yue peutroh mandum, meusiôk hana tinggai nangko. Tapi nyang wajéb neutabligh adalah ma umiru bitablighi. Nyang hana umiru bitablighi, tetapi adalah geu-ihya, apa nan, neupeujok deungon kira-kira jih neukirém mantong uhiya ilaihi, barang nyang neu-uhiya ilaihi, na nyang umira bitablighi, na nyang hana umira bitablighi. Ha, meunyoe meunan adalah nyang uhiya bitablighi geupeutroh, nyang hana uhiya bitablighi sama dengan tinggai keu pribadi droe nyan. Geukheun teuk hak nyang bisa. Ha, ada takalon di lam bab nangko, lam bab fiqah takalon. Sang meulam nyanah jeulaih geutuléh nangko. Ileumèe nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, lagèe nyoe, han jeuet peutroh keupada ureueng biasa nangko. Peue atra huköm jih? Nyang phon dilèe adalah hareuem nangko peutroh. Salah-salah bak ujong meuteumé leubeh rayeuk nibak hareuem lom. Ya. Lôn tanyong lom, na nyang kutanyong lom? Kiban? Nyan na ka kampung je kan? Rasul nyang ka jeulaih lé. Rasul. Meunyoe muqarrabin teutap rasul. Geutanyoe paling-paling ék tinggi adalah abrar. Abidin, abrarin, muqarrabin nangko. Meunyoe ét abrar mantong nyoe ka tinggi rayeuk that nangko. Meunyoe takalon di dalam riwayat, Imam Ghazali teumasok abrar. Dalam penjelasan, apa na, Hasanatul Abrar Sayyatul Muqarrabin peugah, seungkira lôn Nabi Adam dua goe lôn pajoh boh khuldi. Seungkira lôn Nabi Adam dua goe lôn pajoh. Karena nyan ibadat. Tapi karena letak jih bak Nabi Adam, maka neukheun teuk adalah asa. Asa memandang kepada muqarrabin. Nyoe uroe nyoe teujawab nangko. Nyoe meunyoe langkah dunoe akan meunijak soe duek inoe. Tu, tapeuduek inoe. Inoe, kon meuhinoe pih inoe. Na göt. Hana göt peumandang ngon soe, meunyoe tu jak, meunyoe geutanyoe. Ah, nyan ban mending inoe. Allah Taala neupeutreun nyan, nyan ureuëng teurimong ka jeuet jok nyan. Nyan ureuëng nyan han jeuet jok lom, Teungku. Ya. Oh, contoh nyang paleng, Rasulullah padum droe keuluwarga nyan, Ummul Mukminin padum droe nyan. Nyan hak ikhtisas kan? Tanyoe ka hanjeuet. Pulo hak ikhtisas nyan. Ha, bila sidroe ureuëng, ureuëng inong neupeugah lé Allah Muhammad nyan ureuëng inong gata, payah cere kan? Ha, meunyoe nyan neupeutroh keu geutanyoe nangko. Nabi payoh karu kan? Falamma watara Zaidun zawwajnakaha, ya Quran kan nangko. Ha, karena Rasulullah adalah sahib syariat. Artinya, peue atra nyang neupeugah bak Rasulullah, neupeugah bak Nabi, bak Rasulullah di Allah Taala, neumeupeuleumaih syariat nangko. Syariat nyang bahwa ureuëng inong aneuëk angkat hanjeuet keu aneuëk teuh. Sehingga karena nyan keuh ureuëng inong Zaid bin Haritsah maka neumeukawen lé Rasulullah. Ha, tapi aneuëk inong, aneuëk peunam, ureuëng inong aneuëk kandong, ha, hanjeuet. Maka meunyoe hana neupeugét meunan lé Allah Taala ngon Rasulullah, mantong tanda tanyong, tanda tanyong kiban-kiban huköm nangko. Jadi, neupeunyata syariat deungon buet leubeh jeulaih nibak neupeunyata syariat bil qauli. Ya. Alheuh nyan, umiru bitablighi ma umiru litablighi, bitablighi lil khalqi nangko. Ha, meunyoe kalimat lil khalqi sama dengan adalah keubandum daripada umat droeneuh nyan atau keubandum kepada hamba droeneuh nyan, tetap Rasulullah itu tugaih. Kesimpulan, tabacalah nyang bahwa soe rasul insanun, yang kedua uhiya ilaihi, dan kemudian wa umira bitablighi. Tetapi di dalam posisi tersebut, bak ureuëng nyoe adalah dua tugaih. Tugaih yang pertama, sifat yang pertama neujok lé Allah Taala sifat sadak, dan yang kedua neujok sifat amanah, dan yang keulhèe adalah di dalam yang neujok sifat adalah tugaih, yaitu tabligh. Kemudian barulah sifat yang keupeuet nyang geutanyoe meurunoe, yaitu dengan fatanah. Maka di sinoe takalon neupeugah penjelasan lé Teungku lhèe boh neuitong sifat. Sadak, amanah, tabligh. Sedangkan fatanah hana itong Teungku. Hana itong fatanah sang-sang rab-rab sama lagèe hana taklok sifat hayah Teungku. Na taklok hayah Teungku. Kudrah, iradah, ilmu. Nyoe ka meuho taklok. Sama, basar, kalam. Hayah? Ha, taklok sahoe jih Teungku. Ha, sedangkan kudrah na taklok, iradah na taklok, ilmu na, sama, basar, kalam na. Sedangkan hayah hana taklok. Makna hana taklok jih, ban bandum jih merupakan nyoe dasar pokok Teungku. Meunyoe Allah hana meusifat deungon hayah, kudrah hana payah duek. Iradah hana, sama hana, kalam hana, sama dengan ilmu hana. Meunyoe nan adalah hayah merupakan dijih inti pokok. Hana mungkin teuga meunyoe hana udeb, hana mungkin carông meunyoe hana udeb, hana mungkin deungoe meunyoe hana udeb. Di sinoe juga adalah sifat fatanah nyoe peue atra. Sifat fatanah nyoe adalah kon sifat pokok Teungku. Tetapi fatanah Nabi di dalam menyampaikan adalah sifat pertama, dalam melakukan sifat kedua, dan di dalam merealisasikan sifat ketiga. Sehingga adalah fatanah di dalam menjalankan ma umiru. Itu fatanah Teungku. Bak neupeujalan barang beutôi lé Rasulullah cukup fatanah Nabi. Seb carông Nabi Teungku. Ha. Kemudian adalah bak cara peutroh seb fatanah. Ha. Kemudian sifat nyang na bak Nabi amanah cukup fatanah. Sehingga adalah jalan sadak, amanah dan tabligh adalah pakon jalan. Dengan sabab jih barang nyang neupeugah Nabi beutôi, cara neupeugah Nabi bijaksana. Barang nyang tapeugah beutôi, cara peugah hana bijaksana. Nyoe han beutôi. Muphom han jalan Teungku. Nyoe tateukeudi nyoe uroe nyoe ubé nyang hadir padum dan nyan teuh, na sidroe nyang meu'ah Teungku. Na sidroe nyang beukah ija Teungku. Beukah ija keunong teupat paha Teungku. Dan nama nyang beukah ija nyoe gohlom takheun nan aneuk miet teuh soe ureuëng Teungku. Bèk lé ureuëng chik, watèe peugah nyan aneuk miet teuh soe ureuëng Teungku. Kemudian, apabila na beukah ija, kiban tapeugah ija beukah nyan beugeutem tôb dan bèk malèe ureuëng, kiban tapeugah nyan. Kiban. Untuk kiban pi? Ija beukah nyan geutôb beugeutem, gobnyan bèk malèe. Kiban peugah? Hana gèt bijaksana. Meunyoe keubeutulan nama droeneuh nyan taseubut Teungku Abu di Matang, ya ija beukah. Yoh beukah ija meunoe padum droe na eu. Sidroe, ban tapeugah Abu Matang nyan ija beukah padum droe ureueng. Sabab ban tapeugah Abu Matang meudeh ureueng turi Teungku. Meunyoe na ureueng 60 keu ban 60, oh, biet ija Abu beukah nyoe na. Ya. Ha, bèk meunan tapeugah. Geutanyoe troh lam kawan bèk peunan peungon bèk meureuh. Kalon ija droeneuh, kalon luweue, kalon ija, bèk duek ija beukah. Soe nyang ngieng, ta-eu bak ija beukah Teungku nyan peue tangieng droe teuh. Ilôn hana deungoe. Padum droe ureueng eu ija beukah Abu nyoe? Ureueng eu phon sagai. Dan meurumpok beuheun. Alhamdulillah, untông tem peugah dah, mana peugah cit jai ureueng eu kan. Dan cak nyan peugah nyan beutôi cara peugah. Nyan contoh fatanah lôn kheun keuh. Nyan kheun peugah bèk teuhah aurat beutôi, cara peugah beutôi. Ya. Nak apa? Ha, nyan fatanah Nabi ni. Ha, boh, takalon watèe pengembalian Hajar Aswad ni. Kemudian dalam kitab, watèe pengembalian Hajar Aswad kan mandum-mandum teunoh. Nyoe kamoe peuduek, kamoe peuduek, kamoe peuduek, mandum-mandum kamoe nyoe po nanggroe, po nanggroe, po nanggroe. Hasil jih dan leupeugét Quran kan soe nyang awai tamong ureueng nyang peuduek, meunanglah Rasulullah. Rasulullah paling awai tamong meuseujid, maka dengan keputusan Quran, maka yang meletakkan kembali peunan Hajar Aswad tetap Rasulullah Muhammad. Ada lé neupeuduek lé beliau dalam ija rida droe nyan pun kheun. Nyoe mandum gata ban 12 boh kabilah mat maséng-maséng. Saboh, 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 saboh. Ya. Antée geutanyoe lé ureueng luwa teuk soe peuduek Hajar Aswad bak sot. Peue jaweueb? Kamoe mandum geuyue lé Rasulullah. Kan kamoe mandum keuh? Ya, gadoh tanyoe Teungku. Teuma tanyoe ban ka ijok hak bak tanyoe sidroe teuma dari nol sampai ke ujong sidroe tetapi mandum Teungku. Nyoe hana bijaksana. Sangkira icok Nabi Hajar Aswad sidroe neupeuduek, aman, hana karu Teungku. Tapi Nabi han yue Teungku. Cuma neupeuduek mantong lé ija rida neumat. Nyoe 12 boh kabilah maséng-maséng mat, mat, mat. Ya. Karena meunyoe bak meurumpok keumeunangan, mangat that kheun kamoe Teungku. Meunyoe bak meurumpok kira-kira jih keurugian, han lé pakai kheun kamoe Teungku. Ha, nyoe teuseurah ureueng nyoe Teungku, kon na? Nyoe nan Teungku, kan? Ha, nyoe hana peutanah Teungku. Ha. Wa yastahilu fi haqqihim alaihimus salatu wassalam adaddu hadhihi sifat, wa hiya al-kidzib wal khiyanah bi fi'li syai'in mimma nuhiya an, nahya tahrimin au karahatin, dan kemudian adalah hanjeuet na bak Nabi. Hana bak Nabi, mustahil ya teusot Teungku. Bagaimana mustahil bak ureueng jih? Makna mustahil kon hanjeuet na Teungku. Ya, walaupun kadang-kadang harôh tapeugah makna mustahil hanjeuet na. Di lôn tuan hana gèt rapi tapeugah makna mustahil hanjeuet na. Nyang rapi makna mustahil hana. Na beda hanjeuet na ngon hana? Nyoe jeuet tapeugah, tapi bèk na ureueng laén. Ya, nyan bèk na ureueng laén sama dengan jih jeuet na ureueng, tapi bèk na, bèk na, bèk na, bèk na. Tapi meunyoe hana, tok sidroe Teungku. Jadi makna istihal adalah lagèe nyang ka seubut likot, ma la yutasawwaru fil aqli wujuduh. Han ék tagambar nyang bahwa na maksiat bak Nabi Teungku. Han ék tagambar nyang bahwa na salah bak Nabi. Jatuh Nabi, jatuh salah bak Nabi, han teurimong lé akai teuh. Itulah makna. Meunyoe meunan, wa yastahilu fi haqqihim alaihimus salatu adad, peuet boh sifeuet, lhèe boh sifeuet bunoe, na sadak lawan jih na, na amanah lawan jih na khianat, na tabligh lawan jih kira-kira jih, na lawan lhèe peue nyoe bak Nabi, han teurimong lé akai. Lagèe han teurimong lé akai meusapat meugrak ngon meu-iem Teungku. Meugrak na, meu-iem na, tapi nyang han patéh lé akai kon meugrak ngon meu-iem, han patéh lé akai meusigoe meugrak ngon meu-iem. Nyang han patéh Teungku. Tetapi bergerak adalah harkat na, sukun na. Nyang jeuet keu mustahil bukanlah harakatun dan sukunon, tetapi nyang jeuet keu mustahil adalah ijtima' harakati bis sukun, ma'a sukun. Nyoe han tem Teungku. Meunyoe meunan adalah sifat lawan sadak bak Nabi, hanjeuet na hai patéh, lawan amanah bak Nabi hai patéh, lawan tabligh bak Nabi hai patéh, geukheun teuk kira-kira jih adad. Teuntée dalam tauhid dua macam, na diddun, na naqidun, geukheun. Na geukheun diddun, na geukheun naqidun, geukheun. Maka na tanyoe kon bak dayah that pih kan. Bèk teumeung kiban naqid, kiban did, did pun tu dua macam. Naqid nyoe, naqid jih, bèk teupeue-peue nyan, geukheun. Karena nyan ka meudayah that-that kan. Kon dalam artian hana gèt dayah nangko. Kira-kira beuet majlis tanyoe nyoe sekedar mantong tapi kait ngon nyan. Meunyoe nyan teumalu-halu, lam kalangan geutanyoe kon na nyang beurangkat kon dari ureueng dayah nangko. Na nyang beurangkat kon dari ureueng dayah nangko. Antai teumalu-halu that deungon kaedah cara bak dayah, peue deungoe lé ureueng nyan nangko. Teutap geutanyoe hana peue tajak singoh. Ka aku beutere-tere jeuet mantong. Padahai nyang taneuk ikat kon ureueng Aceh kon klik peunan leuek nyang kleuet nangko kan. Leuek seuiet pun dia drop cika seuiet nangko. Ya. Meunyoe taneuk buka atra nyan, enteuk bak ujong beuet nangko. Ka habéh, nyan baru tabuka nangko. Jadi bèk teungoh nyoe nangko. Ya. Dan mustahil pada hak mereka itu alaihi salatu wassalam itu adad hadhihi sifat. Toh nyang jeuet keu diddun, wahiyal kidzbu. Dan nyang keudua khianatu. Dan nyang keulhèe peue makna kidzbu dan khianatu bi fi'li syai'in mimma nuhiya an. Tiga neupeugöt, teumasok dalam kalimat kidzbun dan teumasok dalam kalimat khianatun, yaitu melakukan pekerjaan nyang nuhiya an. Barang nyang neutham lé Allah Taala na pernah teujadi, tanda hana sadak. Barang nyang ka pernah neutham lé Rasul, lé Allah Taala na neukeureuja, tanda hana kira-kira jih hana amanah. Jadi meunyoe nan bak Nabi dan bak Rasul nyoe hana pernah na teujadi kidzbun, hana teujadi na khianatun. Kiban hana teujadi kidzbun dan hana sifeuet kidzbun dan khianah, kiban kidzbun dan kiban khianah, fi'lu syai'in mimma nuhiya anhu. Fi'lu syai'in mimma nuhiya anhu itu sama dengan na kidzbun dan itu na khianatun. Dan pinah bak Rasul padit droe na ureueng nyoe. Seumeu udeb nangko, kidzbun kira-kira jih fi'lu ma nuhiya. Adakala nuhiya tahrimen, adakala nuhiya adalah sifat jih adalah makruh. Nyoe bak geutanyoe taneuk pinah padit droe nyang hana makruh nangko. Hadho thèe nangko mandum tu nangko. Meunyoe én makruh ka teumasok lumayan that meunyoe na. Iting glah ngon hareuem ka göt that ureueng nangko. Cara jih hareuem dan makruh adalah dua. Adakala hareuem zati, adakala makruh zati. Adakala hareuem kaifiati, adakala makruh kaifiati. Bandua peue bèk na, zati hana makruh, kaifiati makruh. Zati hana hareuem, kaifiati hareuem nangko. Baroe ramé droe jak meuraya bak abu nangko. Duek-duek na bun teuh lé nuwoe neupeugah. Ya. Nyoe ngon lheueh na pakaian muslim gata mangat até tu ureueng Aceh tu. Ureueng inong pakaian muslim, ureueng agam pakaian muslim mangat até dekat tu. Tetapi pakaian muslim pakai nyang na, tetapi ala-ala pelayan Firaun kheun. Ha. Pakaian-pakaian muslim, tapi cara pakai ala pelayan Firaun kheun tu. Meunan bahasa anu. Ramé mojan. Na muphom ala Firaun, hana pun. Bajèe göt, dumpeue göt, tapi kira-kira jih na pré sipaleuet panyang bajèe ngon tapak u miyueb tu kan. Rara niko. Padahai kan ka jameun ka keuneuk buet-buet al-musyabbah bil izar kan meunan. Ya. Ureueng agam meunan, ureueng inong meunan. Neutitip brat, nyan peugah ngon. Na terasa ni, that göt kalau nyoe kan. Tutôp miyueb nyoe. Tapi kan meusampoh habéh nyoe kan. Nyan meusampoh habéh neupeugah lé tu nyan ala pelayan Firaun. Barasa mana peugah ureueng ramé, nyan kan baroe uroe Jumat nyoe. Kan. Geutanyoe agam nyoe. Keu meunan cit luweue, karena hana teucok luweue ngon ukuran paih, payah teucok luweue ukuran sipatu, keu meunan nyoe. Meunyoe ukuran tu deuk gantung. Tacok deuk, teuh tacok luweue, teuh tasuk sipatu ngon paih, teuh tasuk sipatu ngon silap, meusampoh nangko. Tanyong balek bak tu nangko. Meunyoe nan tapeupanyang bacut luweue tu nangko. Panyang bacut bak tu nangko. Buka jinoe ka panyang bacut, cingkrang kheun po. Ka luweue nyang geupeugah lé Menteri Agama awai po tu. Ha. Kan, ngon kaji noe NU luweue. Pi na laén nyang hana, nyang sangsi teuka akidah bacut. Maka ka gét nyoe tu leubeh hana gét lom nyang kheun tu niko. Luweue gantung, tapi dikeue na nyang salah niko, leubeh hana gét nyang lom niko. Ya. Jadi, meunyoe na inilah kon jih dua peue beutôi. Zati kaifiati niko. Ban dua peue niko, droe barang beubeutôi, cara peujak barang pih beubeutôi. Droe barang kira-kira jih adalah nyoe, cara peujak pih beunyoe. Nyan baru meunan. Jadi bak Rasulullah inilah kon. Itanyoe adalah na nyoe barang nyan, tapi cara peujak bisa jadi kon niko. Nyoe nan salah zati. Hana musti kira-kira jih bak zati beutôi, bak kaifiati hana beutôi niko. Bisa jadi bak zati beutôi, bak kaifiati ka salah. Geukheun salah cara. Meunyoe nan bak Rasulullah pakri, droe Rasulullah adalah memang na meusifeuet beutôi, cara Rasulullah peujalan pih pasti beutôi. Kiban makna na sadak dan na tabligh dan na amanah bak Nabi, yaitu hana melakukan adalah syai'un mimma nuhiya an. Meubé keuteut hantom pernah teujadi. Meunyoe nan, ka neupeugah lé Allah, "Bék tapajoh boh khaldi nyoe, bék tajak keunan," tapi ka peubuet, nyan kon syai'un, cubi raya hareuem niko. Pane teuma ma nuhiya daripada jih bék na bak Nabi meubé keuteut pih, yaitu adalah nahya tahrimin atau kira-kira nahya karahatin. Sifat adalah larangan, adakala nahi jazim, yaitu haram, adakala nahi ghairi jazim, yaitu makruh. Meunyoe meunan, bak Rasul, peue atra nyang neuyue lé Allah Taala hana meusigoe pih hana, nyang tinggai hana neupeubuet, dan peue atra nyang neutham lé Rasulullah, lé Allah Taala hana meusapeue pih bak Nabi nyang na neupeubuet. Meunyoe meunan, neutham lé Allah Taala, Rasulullah hana pernah teujadi bak buet nyang neularang, neuyue lé Allah Taala, Rasulullah hantom pernah tinggai meusapeue pih barang nyang ka neupeurintah lé Allah. Adakala amar jazim wajib atau nama amar ghairu jazim, yaitu mubah sunat, demikian pula yang menyangkut dengan nahi, baik jazim hareuem atau ghairu jazim, yaitu yang menyangkut dengan adalah makruh. Kemudian, wa kitmanu syai'in mimma umiru bitablighi lil khalqi. Dan juga mustahil hana teujadi bak Nabi kitman syai'in mimma umiru bitablighi bil, na ubé ôk teuk hana neupeutroh. Meunyoe meunan, teupatah jeuet. Bé ôk hana neupeutroh atawa bé ôk kon meunan cara peutroh. Ha, nyoe hana beutôi nyoe. Ubena neuyue peutroh Tuhan, neupeutroh. Kemudian ubena neuyue peutroh Tuhan, tapi meubé keuteut neubah cara nyoe hana. Pakri cit lagée neuyue lé Allah neupeubuet, pakriban neuyue peutroh meunan neupeubuet. Inilah nyang na sifeuet bak Nabi. Nyoe nan, itanyoe kadang-kadang teuk lagée geuyue tapeubuet, tapi cara peugah peubalek lé niko. Bak Rasulullah hana peugah meunan niko. Neupeugah lé Allah neuyue peutroh, neupeutroh, kiban peutroh, lagée nyan neuyue peutroh, lagée nyan neuyue peutroh. Sehingga hana pernah teujadi ma nuhiya bak Rasul dan hantom pernah tinggai adalah ma umira bak Rasul. Maka inilah sifeuet nyoe ka jidong bak sidroe ureuëng, maka nyoe ka jeuet takheun adalah nyan Nabi. Maka gohlom troh meudua buleuen pih teungku nyang Nabi akhé lagée nyoe, gohlom troh 2 buleuen pih nyang deuh bak TV nyoe. Gohlom troh 2 buleuen pih, takalon model ureuëng ubé raya kupiah hana sapeue tan niko. Teuma ngon dali nyang ka tamita lagée nyoe, teuma na tihalot, nyoe jih Nabi niko. Ha, óh takalon cara-cara jih, bandum hai tem kab deh Nabi. Ha, tapi namun demikian, adalah kejadian, sudah kejadian, ya apa boleh buat, ka akan terjadi. Óh ka terjadi sama dengan jih, tinggai teuk adalah ileumé nyoe untuk keimanan bagi geutanyoe. Kiban nyang ka na ta ilmu, lagée nyan kheueh akan meurumpok keimanan. Kiban nyang ka lheueh na tamiliki dalam keupeurcayaan, lagée nyan kheueh dalam keuyakinan, lagée nyan kheueh akan lahirkan di dalam amalan. Ha, meunyoe nan, Rasulullah adalah hana pernah na bak Nabi sifeuet kidzbun, hana pernah na bak Nabi sifeuet khianatun dengan mengerjakan ma nuhiya atau tinggai barang umira, dan juga hana pernah na bak Rasulullah adalah kitmanu syai'in mimma umiru bitablighi. Lam le-le peue neupeutroh Nabi, neutinggai sapeue Nabi hana neupeutroh. Lam le-le peue neuyue Nabi lé Allah Taala kon meunan cara Rasulullah peutroh. Nyoe nan hana neusom lé Rasulullah deungon ma umiru li tabligh lil khalqi. Peue atra nyang neuyue peutroh bak Nabi hana. Nyoe nan hanjeuet jatoh salah bak Nabi, hanjeuet jatoh mubileuek meunan tuwoe bak Nabi meunyoe gohlom tabligh. Ka neuyue peutroh lé Allah Taala neupeutroh. Keumudian dudoe teuingat na sapeue nyang hana neupeutroh lom hana. Adapun jatoh tuwoe lheueh peutroh jeuet Teungku. Tuwoe yoh gohlom tabligh han jeuet bak Nabi. Teutapi tuwoe bak Nabi lheueh tabligh jeuet. Tuwoe Rasulullah seumayang leuhô dua rakaat kan tuwoe Teungku. Ha, nyan ka lheueh neupeutroh seumayang leuhô peuet, jatoh tuwoe nyan kon kareuna peue-peue Teungku. Jatoh tuwoe untuk bri huköm óh tuwoe pakri. Teutapi meunyoe tuwoe hana peutroh kira-kira jih pakri. Ha, nyoe salah. Pakon? Peurintah ka lheueh na, Nabi mantong tinggai dalam sifeuet hana neupeutroh. Kalau demikian, inilah sifat yang wajib na bak Rasul. Apabila sifeuet nyoe na bak Rasul, maka dengan sendiri jih ureuëng nyang laén nyang menyatakan diri jih Rasul, sesudah hana lé Rasulullah, nyoe han iteurimong lé atoran, han iteurimong lé syarat-syarat kerasulan menurut adalah peutunyok agama. Rasul adalah kon peungangkatan bak manusia Teungku. Rasul peungangkatan bak Allah Taala, uhiya ilaihi. Meunyoe rasul adalah peungangkatan daripada Allah Taala, syarat rasul juga payah tapatéh syarat nyang na atôi Tuhan Teungku. Teutapi adalah seucara lahé geutanyoe adalah jiangkat lé ureuëng. Atoran nyang na bak geutanyoe harôh tapeutimang atoran ureuëng angkat Teungku. Salah ngon beutôi meugleh likot Teungku. Teutapi rasul na angkat lé Allah Taala, atoran-atoran Allah Teungku. Meunyoe geutanyoe jiangkat lé ureuëng, atoran geutanyoe atoran nyang na bak ureuëng Teungku. Meunyoe hana sép atoran, hana jiangkat Teungku. Apabila atoran nyang ipeugét lé manusia itu gohlom teuntée, bahkan hana musti salah, hana musti beutôi, tapi jeuet salah, sedangkan atoran nyang na atô lé Allah Taala sudah musti nyan adalah atoran nyan beutôi. Kemudian, wa yajuzu fi haqqihim alaihi salatu wassalam ma huwa minal a'rad al-basyariyah allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihim al-aliyati kal marad wa nahwih. Kemudian di samping sifat nyang lhée boh na bak Nabi wajéb, tambah nyang satu teuk adalah boleh pada hak mereka itu alaihi salatu wassalam sesuatu, peue atra sesuatu, peurangui nyang na deungon a'rad basyariah. Makna a'rad basyariah itu bawaan manusia. Bawaan manusia Teungku. Bawaan manusia na makan, na minum, na teungeut, na WC, na meukeuluwarga, na, na, na. Nyan bawaan manusia Teungku. Ha. Jadi meunyoe meunan, bawaan manusia nyan bandum jeuet, karena bawaan manusia hana nyang kureueng beu. Meunyoe kureueng sama dengan kon manusia Teungku. Ureuëng na teungeut, Nabi hana peue-peue meunyoe teungeut. Ureuëng na sifeuet ureuëng na, pakon keu jeuet bawaan manusia? Karena Nabi juga manusia, insanun uhya Teungku. Meunyoe Nabi adalah insanun uhya, bak Nabi han jeuet makan, bak Nabi han jeuet minum, bak Nabi han jeuet. Ha, nyoe kira-kira jih kon beurangkat Nabi jeuet keu manusia. Sehingga ditudoh Rasulullah Muhammad kon Nabi, pakon karena gata Muhammad jak-jak lam kawan lam keudè. Itu juga Nabi kon Nabi karena gata adalah na makan dan na minum. Meunyoe sidroe Nabi han jeuet makan hana minum. Nyoe tudohan nyoe adalah salah ngon dasar, karena yang diangkat keu rasul adalah insanun. Seungkira diangkat keu rasul adalah malaikat, jeuet hana makan dan minum. Tapi yang diangkat keu rasul insanun. Meunyoe diangkat keu rasul insanun, maka a'rad insan, a'rad basyariah, teungeut pulan-pulen. Tetapi a'rad basyariah nyang neunyatakan lé Teungku nyang la tuaddi ila naqsin. A'rad basyariah, tapi kira-kira yang membawa kepada kekurangan. Kekurangan adakala kekurangan di dalam khalqi, adakala kekurangan kira-kira di dalam khuluqi Teungku. Dan tuan peugét bék na nyang kureueng. Kureueng nyoe dan tuan dua macam, kureueng dalam khalqi dan kureueng dalam khuluqi Teungku. Na muphom kureueng dalam khalqi Teungku? Makna kureueng dalam khalqi, geutanyoe, bak geutanyoe na neubi peunyakét kaki gajah lé Tuhan. Bak Nabi jeuet kaki gajah? Hanjeuet. Nyan keunangan dalam khalqi Teungku. Ya. Bak geutanyoe na kira-kira watée tapajoh makanan ramah rayeuk ap jai-jai Teungku. Nyoe hana kekurangan dalam khalqi, tapi kekurangan dalam khuluq Teungku. Watée eu lé ureuëng laén, kapala biet-biet meuri that deuk nyan. Ya. Biasa geutanyoe jak khanduri kan, meunyoe na paleng le geuboh lam saboh talam kan dua boh, reunang kan dua boh paleng le geuboh Teungku. Tapi jareueng saboh talam dua droe ureuëng, biasa meunyoe, biasa saboh peuet. Man meunyoe sigoe dua teutunggeng di ureuëng laén peue dipucok Teungku. Lah. Nyoe geukheun kureueng dalam khalqi, dalam khuluq. Nyan bak Nabi hana tanya Teungku. Jadi, meunyoe nyan keukurangan bak Nabi, keukurangan khuluqi hana, keukurangan khalqi hana nangko. Nah, bak geutanyoe paleng-paleng teuk hana keukurangan khalqi, tapi khuluq na kureueng nangko. Atau hana keukurangan kira-kira bak khuluq, bak khalqi na kureueng, bak Nabi hanjeuet. Meunyoe meunan, hanjeuet na bak Nabi nyang neutuléh la tuaddi, nyang hana mengakibatkan kepada adalah kureueng martabat nangko. Makna kureueng martabat, adakala kureueng deurajat Nabi dalam beuntuk keujadian, buta, keumudian Nabi adalah rayeuk gaki kaca, keumudian Nabi na peunyakét juzam, keumudian Nabi na peunyakét baras, makna baras supak nangko. Nyoe nan peunyakét-peunyakét mandum hanjeuet na bak Nabi. Pakon keu jeuet meunan? Karena itu mengakibatkan kepada satu kekurangan. Dan kira-kira hanjeuet na bak Nabi sifeuet nyang kira-kira jih teumakot manusia keu droeneuh nyan nangko. Pakon teumakot manusia? Nabi neukirém lé Allah Taala adalah untuk peutroh berhadapan dengan umat. Tapi teutangieng kepada sifeuet, teutangieng kepada keujadian droeneuh nyan, iya teuh nangko payah taplueng nangko. Ha, nyoe hanjeuet nangko. Jadi, bék mengerikan wajah Rasul nangko. Tetapi wajah Rasul adalah menyatu, teutangieng menyatu. Hana teumakot teutangieng. Ha, meunyoe meunan, beuntuk khalqi bak Rasul harôh sampoereuna, dan beuntuk khuluqi bak Rasul harôh na. Ha, di lôn tuan makna la tuaddi ila naqsin, kon naqsin bak khalqi. Sampai naqsin bak khuluq hana. Karena baginda Nabi neudoa, "Kama hassanta khalqi, fa hassin khuluqi," Nabi Nuh. Meunyoe tuboh lôn ka neupeugét nyang keu leng gét ya Tuhanku, neupeugét lom lé droeneuh khuluq, peugét akhlak. Sehingga Rasulullah neudoa, "Fa hassin khuluq," karena nyan adalah payah tausahakan, makan, minum, duduk Nabi hana nyang jeuet keu naqsin fil khuluq. Tetapi, geutanyoe kadang-kadang han ék lé tahindari, terpaksa satu watée na nyang jeuet keu naqsin fil khuluq. Bak Rasulullah hantom pernah na meurumpok kureueng ban dua pat, khalqi dan khuluqi. Tetapi hana jeuet membawa kepada kureueng martabat khalqi dan khuluqi fi maratibihimil aliyah. Teuntang hai menggugurkan adalah martabat dan derajat droeneuh. Meunyoe meunan adalah khalqi la tuaddi ila naqsin meunurot maratib. Dua ploh meunan, bék kureueng bak kira-kira kepada khalqi, bék kureueng kepada khuluqi, bék kureueng dalam maratibi. Murtabat hana jeuet kureueng nangko. Kiban murtabat hana jeuet kureueng? Sidroe rasul hana aneuk mata sineuk nangko. Hana cocok nangko. Sidroe rasul umpama jih hana jaroe siblah, hana cocok nangko. Pakri cit bandum-bandum nyang na sifeuet keusempurnaan meunurot makhluk teutap terpenuhi pada neuangkat lé Allah Taala beuna bak rasul. Kemudian, hanjeuet na pada rasul tersebut lom pula sifeuet kekurangan maratibihimil aliyah, toh contoh nyang sifeuet basyariah. Kon toh contoh nyang sifeuet kureueng derajat. Contoh nyang jeuet keu kureueng adalah untuk tanda jih nyang sifeuet basyariah, marad wa nahwi. Sakét bak Nabi nyan kon satu kekurangan, karena sakét itu bawaan manusia. Kemudian adalah makan itu kon kekurangan, karena itu bawaan manusia. Demikian pula adalah teungeut itu kon satu kekurangan, tetapi adalah itu sifat manusia. Meunyoe meunan, sifeuet bak Rasulullah nyang sifeuet manusia adalah itu hanjeuet han dan kon barang nyang kira-kira teujadi hanjeuet na bak Nabi. Pakon? Karena nyoe hana mengakibatkan kepada kureueng ateueh nama manusia, tetapi adalah nyang hanjeuet juga antah lheueh nyan meumandang sigoe teuk kepada murtabat. Nyan hinan duek lagée nyan pajoh bu ateueh nama manusia jeuet, nyang bék dong, nyang bék seuraja. Tapi murtabat droeneuh nyan hinan geuduek dan lagée nyan geupajoh, ék jeuet, han jeuet. Pajoh bu sira dong nyan hana cocok bak soe nangko. Bak ureuëng nyang murtabat hanjeuet dong. Ha, meunyoe kira-kira dalam latihan bak teuntra nangko, meunyoe duek pih kai kireuh lé komandan deh kah? Ha, ya, keunan nangko. Ha. Khanduri bak teumpat biasa pakri, duek nan ka jeuet nangko. Ya, kadang khauri ureuëng khauri bak pinéh blang pakri, na payah mé kaso deh, hana payah nangko. Jeuet tuan nyan ban mantong nak mana nyan. Ha. Nyoe karena ban ka tatamong dalam poin keudua nyoe kan hana sipayah poin phon ku ya. Poin pertama nyoe ka bicara Rasul. Mudah dalam ingatan Teungku. Poin pertama adalah susah dalam ingatan Teungku. Karena hinoe bila taneuk peugét cuntoh, tatu'oh peugét cuntoh Teungku. Hideh meunyoe taneuk peugét cuntoh, harôh kri peugét. Ya, harôh kri peugét cuntoh. Kiban taneuk peugét cuntoh? Dari penjelasan adalah tahap pertama, yaitu adalah mengenal Rasul dan kemudian adalah untuk mengenal juga Allah. Di sideh hana tatu'oh peugét cuntoh, di sinoe meunyoe taneuk peugét cuntoh, tatu'oh peugét cuntoh Teungku. Ha, pakon tapeugét banding meunan, walaupun hana sama. I'lam annar rasul huwa insanun ba'atsahullahu ta'ala lil khalqi liyablughahum ma uhiya ilaihi. I'lam, dapat geutanyoe maklumi juga nyoe penjelasan Teungku. Meunyoe meunan, wajéb ateueh manusia mengenal Allah dan wajéb ateueh manusia mengenal Rasul, tingkat wajéb sadub Teungku. Tingkat wajéb, dit na barô glah wajéb bak turi Tuhan, nyang keudub nan barô glah wajéb bak turi Nabi Teungku. Karena sama-sama neuibarat lé Teungku nyoe. Ngon kalimat i'lam neuibarat Teungku. Di sideh pih adalah ngon kalimat i'lam, hinoe pih ngon kalimat i'lam. Meunyoe meunan, mengenal Allah adalah kiban huköm jih wajéb, na tingkat wajéb, mengenal Rasul huköm jih wajéb, na tingkat wajéb. Meunyoe meunan, mengenal Allah hanjeuet deungon sifat syakki, sifat wahmi, sifat dhanni, harôh sifat adalah ilmi. Mengenal Rasul juga hanjeuet meunan Teungku. Cuma ilmi meunurot Teungku, hideh ilmu Allah Taala. Peue atra nyang ta ilmu Allah Taala? Sifeut Allah nyang ka neuatô dari wujud sampai mutakallim, maka wajéb ta ilmu sifeut tersebut, meunyoe nan nyan Allah. Sifeut nyang na bak Nabi sada amanah sampai seuleuh, maka barô teupeu nyan Nabi Teungku. Meunyoe kon meunan hanjeuet, pakon? Karena hideh juga ilmu, hinoe juga ilmu. Sedangkan barô sampai pada tingkat makam ilmi, harôh gadôh posisi jahil, harôh gadôh posisi waham, harôh gadôh posisi syok, harôh gadôh posisi dhan. Peuet macam gadôh pertama, sampailah kepada tingkat ilmi atau makrifah. Kalau demikian, bak Nabi juga harôh gadôh jahil. Bak Nabi bèk na sifeut jahlun, bèk na sifeut wahmun, bèk na sifeut syakun, bèk na sifeut dhannun. Taturi Nabi ngon dhan sang-sang, 50, 60 persen sang-sang ka beutôi. Tetapi 100 persen beutôi Teungku. Meunyoe meunan 100 persen beutôi bak Nabi, lagèe 100 persen beutôi bak Allah. Cuma 100 persen di sideh adalah lagèe droe, 100 persen bak geutanyoe lagèe droe Teungku. Kiban phon Teungku? Barang nyang hana potongan 100 persen beubèk na potongan lam ulèe teuh. Barang nyang na potongan hanjeuet 99 persen meupotongan lam ulèe teuh. Kiban, nam phon Teungku? Ya. Rasulullah na potongan kah? Kon potongan rupa maksud jih. Hinoe lahé, hinoe nèk, hinoe droeneuh nyan, meunoe neuangkat. Itu na model. Bèk 99 persen taturi model. Harôh 100 persen model Nabi taturi. Pakon keu meunan? Karena adalah Rasulullah saboh makhluk neupeugah lé Allah, droeneuh nyoe adalah na model. Droeneuh nyoe na zameun, droeneuh nyoe na teumpat, droeneuh nyoe kira-kira jih na masa. Beutaturi lé geutanyoe lagèe droe jih Teungku. Sedangkan Allah Taala saboh zat nyang hana zameun, hana teumpat, hana masa, hana potongan. Bèk na meu-ubé keuteut pih na satu daripada lhèe lam ulèe Teungku. Artinya bèk na saboh persen hinoe sang Tuhan, hanjeuet. Na saboh persen lagèe nyoe sang Tuhan, hanjeuet. Na saboh persen sang-sang enoh hai phon na Tuhan, hanjeuet. Jadi, lagèe Allah Taala saboh zat nyang hana zameun, hana teumpat, hana potongan, lé geutanyoe barô turi bakri, nafi geutanyoe mandum Teungku. Blong lam ulèe teuh, pat zameun, pat teumpat, pajan na, kiban model, hana. Tanyong teuk, meunyoe nan Tuhan na neuteupat hana, ka kheun carông? Kiban Teungku? Allah na, tateupat hana, ka carông? Ka carông Teungku. Horot carông? Ka tateupeue lagèe asli Teungku. Muphom tateupeue asli Teungku. Allah hana teumpat, geutanyoe pih hana. Ka beutôi Teungku. Nyoe ka beutôi Teungku. Tapi Allah hana teumpat, geutanyoe tateupat sidroe teuh, carông padub. Di antara meunyoe ka geuteupat Tuhan, tanah hana carông Teungku, pat Tuhan di arah, hana padub, hana carông Teungku. Sabab geuteupat nyan sidroe geuh. Padahai Allah Taala hana peuteupat nangko. Kemudian Allah hana potongan nangko. Neudong, neuduek, neuéh, neujak, hana potongan. Di geutanyoe taturi potongan sidroe, pakri neuduek ateueh kursi ni istiwa nangko. Nyoe bodoh nangko. Tetapi Rasulullah na tanyoe nangko. Pat lahé, pajan lahé, soe nan mak, kiban diangkat, peue atra peujuangan. Geutanyoe hana habéh tateupeue. Nyoe bodoh nangko. Pakon? Karena barang nyang na, geutanyoe hana tatukri na. Barang nyang meuteumpat, geutanyoe hana tateupat. Barang nyang meuzameun, geutanyoe hana tatujan nangko. Pajan lahé Nabi Muhammad? Hom geupeugah na. Nyan bangai mantong nangko. Pat lahé Nabi, hana tateupat, bangai nangko. Kemudian padit usia Nabi hana tadub, bodoh nangko. Huköm jih ilmu nangko. Jadi neutuléh lé Teungku di sinoe lam kitab adalah sama-sama i'lam nangko. Mengetahui Muhammad itu rasulun dan insanun, dan mengetahui adalah kon geutuléh lam kitab, wajib turi Nabi, wajib turi silsilah, wajib turi pat lahé, wajib turi soe nan mak yah, kan wajib nangko. Meunyoe hana taturi lagée nyan, sama dengan golom glah wajib nangko. Ya. Geutuléh teuk i'lam. Harus gata, posisi gata, hai manusia, dalam posisi alimun, dalam posisi ilmi. Peue atra beuna ilmi? Annar rasula, yang pertama, supaya nyan na ilmi, na toe lé Teungku sinoe. Peue dan atra barang nyang ka na toe, barang nyang tapeucaya nyan jeuet keu ilmi. Peue atra neuteupeue? Annar rasula huwa insanun. Beuyakin teuh Nabi neuangkat lé Allah kon malaikat, kon makhluk tumbuh-tumbuhan dan kon makhluk hayawan. Tetapi yang diangkat menjadi rasul adalah insan. Semenjak pertama sampai akhir. Sesudah dia merupakan insan, nyoe teumpat nyoe sama-sama ngon geutanyoe nangko. Droeneuh nyan insanun, geutanyoe insanun. Kemudian yang kedua adalah ba'asahullahu ta'ala lil khalqi. Ureuëng nyoe neukirém lé Allah Taala keu khalqi. Neukirém droeneuh nyoe lé Allah Taala keu khalqi. Artinya, neubangkét, neuangkat lé Allah Taala rasul adalah lil khalqi, menunjukkan yang bahwa droeneuh nyoe punya bawahan. Menunjukkan droeneuh nyoe adalah punya umat. Beda dengan Nabi. Di Nabi adalah neujok lé Allah Taala, neuangkat, tetapi hana ba'asahu lil khalqi, untuk pribadi mantong nangko. Tetapi rasul neuangkat lé Allah Taala, neujok peue nyang neujok, kemudian neujok ureuëng nyang neukirém lé Allah Taala lil khalqi. Lagée geutanyoe harôh na diangkat. Man ba'asahul imam, meutuléh kan? Toh nyang kheun amil, man ba'asahul imam. Ureuëng nyang geuangkat lé raja jeuet keu amé takeuet, jeuet keu amé fitrah nangko. Meunyoe hana peungangkatan, han jeuet nangko. Ya. Keu imum geutanyoe ka lheueh geuangkat nangko. Imum geutanyoe inoe ka lheueh geuangkat. Keu amé ka lheueh geuangkat. Kiban nangko. Nyang keu kiban nyoe. Meuhan nyan, teungku imum buet fitrah bagi droeneuh. Han jeuet nyang keu amé. Karena golom geuangkat. Ka geuangkat peue golom nangko? Wah, kiban. SK imum kadang. SK amé kana. Kana. Hana. Ha. Baca kanun lumboi 10 nangko. Kanun lumboi 10 2018, kanun Aceh baca nangko. Kanun lumboi 10 2018 kanun Aceh adalah imam atas nama jabatan. Ya. BMG kheun, Badan Baitul Mal Gampông nangko lam kanun. Atas nama jabatan menjadi adalah ketua Baitul Mal Gampông. Asai ka geuangkat keu imum, keu amé, lagée geuangkat keu KUA, jeuet keu wali nikah hana payah angkat laén nangko. Jadi sama dengan imum gampông sudah diangkat atas nama jabatan. Nyan na kanun, ku kalon mandum na kanun. Dalam hinoe mungkin na ka, bak Baitul Mal hinoe kulakée na kanun nyan supaya nyak na meurata lam gampông, baik net ton, net ton. Ha, jadi dengan sendiri jih nyang bah hadis inoe adalah ban angkat lé Allah Taala ngon keukuatan peungangkatan keuh, maka droeneuh nyan jeuet neupeugah Allah hana teumpat, Allah lagée nyoe sifeuet, kemudian nyoe lagée nyoe. Nyan teututoe droeneuh nyan meunyoe nyan peungangkatan sama dengan adalah Allah neuneuk peugah bak geutanyoe sebagai hamba neuh, neuyue peutroh bak Rasul. Neuyue peutroh lé Allah Taala, gata jak peutroh that geutanyoe. Maka dengan sendiri jih, peue atra nyang neupeugah lé Allah Taala bunoe neujok bak Rasul, Rasul keuh nyang peutroh. Pakon bak droeneuh nyoe neujok lé Allah Taala? Karena ureuëng nyang ka neuangkat lé Allah Taala adalah persis neuteupeue bak ureuëng nyoe na sifeuet. Peue atra nyang neujok lé Allah hana khianat, peue atra nyang neujok lé Allah Taala hana mandum. Maka neupeucaya lé Allah Taala keu ureuëng nyan. Apabila Allah Taala ka neuangkat keupada ureuëng nyoe, maka deungon seundiri jih hana lam teuragukan peue ék nyoe, peue ék kon, ék beutôi peue hana. Maka ureuëng nyoe keuh ba'atsahullahu ta'ala lil khalqi. Apabila ureuëng nyoe ka neuangkat lé Allah Taala sebagai utusan dan neuangkat nyoe lil khalqi, keupeue keumeunan? Liyu'allimahum, liyuballighahum ma uhiya ilaihi. Kemudian, liyuballighahum ma uhiya ilaihi, neupangkat keupada rasul untuk makhluk, keupeue untuk makhluk? Untuk peungon, untuk nyak na sapeue, neuangkat keupada makhluk, liyuballighahum ma uhiya ilaihi niko. Tugaih Nabi neuyue jak peutroh ma uhiya. Ma uhiya nyoe adalah menyampu. Adakala ma uhiya nyang menyangkut antara Khalik dengan makhluk, antara ma uhiya nyang menyangkut dengan makhluk dengan makhluk, antara ma uhiya nyang menyangkut dengan adalah kira-kira jih antara Khalik dengan alam niko. Maka nyan keuneuk peutroh Nabi niko. Soe Allah, soe geutanyoe, kiban geutanyoe ngon Allah, uhiya ilaihi ka lheueh peugah Nabi. Kemudian, barang nyang ka neupeutroh lé Allah Taala keupada Rasul, lalu Rasul neupeutroh, maka mungkin lé geutanyoe han ék taceurna bahasa Rasul. Maka dengan karena nyan, bahasa Rasul nyang ka na neuceurna lé para sahabat. Sahabat kadang-kadang neupeusalén keupada ureuëng laén, geuceurna lé para tabi'. Ureuëng nyan geuceurna di miyueb nyan, geupeutroh keupada ureuëng nyan. Sampai geutanyoe jinoe nangko. Keu geutanyoe jinoe jira kira-kira taneuk peutimang bak kitab nyoe sagai tanyoe. Nyoe hana tapeutimang kira-kira bak bahasa Rasul. Tapeutimang bak kitab nyang ka na. Maka barang nyang ka na dalam kitab nyang ka na nyoe, taseutôt, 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 ma uhiya bitabligh. Keudeh meuikat mandum. Karena hana terlepas daripada tanyoe dengan hukum jih. Ha, meunyoe meunan adalah hukum nyang neupeutroh lé Rasulullah keupada geutanyoe sebagai umat atau geutanyoe sebagai hamba Tuhan, neuangkat lé Allah Taala liyuballighahum, untuk neuyue peutroh ma uhiya ilaihi, barang nyang ka neuyue lé Allah Taala peutroh keupada geutanyoe, dan barang nyang ka neuyue lé Tuhan untuk teupeu. Maka, untuk neupeutroh pakri, peue atra nyang neuyue, dan kiban neuyue, dan pajan neuyue, maka deungon seundiri jih, ubena barang mandum nyan ka lheueh neupeutroh lé Rasulullah, ka troh. Akibat ka lheueh troh, nyang peurtama, neuyue lé Tuhan ka na, dan nyang keudua, Nabi ka lheueh neupeutroh, dan nyang keulhèe, ubena neuyue ka abéh neupeugah. Nyang yue peutroh neupeugah lé Allah, nyang neupeugah ka lheueh neupeutroh neupeugah lé Allah, nyang neupeugah ubena lôn yue ka abéh peutroh pih neupeugah lé Tuhan. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Dan na jih neupeugah lé Tuhan, peue atra nyang lôn kirém rasul mandum keupada droeneuh nyoe sebagai rasul terakhir, dan lôn peugah nyang bahwa ubena ka abéh niko. Hana lé nyang lôn peugah lé lôn bak Muhammad nyang hana geupeutroh keupada gata, ka abéh niko. Dah, karena adalah akmaltu lakum dinakum. Cuma bahasa. Bahasa akmaltu lakum dinakum, artinya dasar untuk tameuudeb lé gata, walaupun donya barangkadup maju, tetapi pokok-pokok penyampaian yang disampaikan oleh Muhammad sudah lengkap. Hana tinggai meusapeue pih di nyoe. Maka apabila barang sudah lengkap, maka kelengkapan tersebut adakala lengkap dengan dasar, adakala lengkap dengan Allah Taala neupeugét donya ka lengkap. Bai tangen na neupeugét Tuhan ke? Bai tangen, bola aneuk miet na neupeugét Tuhan ke? Hana, hana soe patéh na neupeugét. Ha, bak rambong na neupeugét? Bak geutah na neupeugét? Berarti ka lheueh peugét niko. Hana meujih neupeugét, lé peugét bola pingpong, peugét tiga madu nyang pakai dan demi hana payah niko. Meunyoe nyan nyoe pakon kira-kira jih nyang menyangkut dengan qiyas ijma hana pakai niko. Aneh dah niko. Hana pakai kiban lahé. Bola pingpong dan main bola kaki nyan gak pun kon jeuet donya ka peugét Tuhan niko. Pane niko. Peugét jih, nyoe bahan baku inoe teubiet niko. Nyoe peugét, bahan baku inoe teubiet. Nyoe peugét, bahan baku inoe teubiet niko. Sehingga sama dengan jih, bandum ka lheueh siap. Inilah makna al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati niko. Ubena persoalan sudah lah. Nyoe dah teukeudi umu donya nyoe panyang that-that neubi lé Tuhan niko. Apakah hana ipakai minyeuk ipasoe lam bensin. Ka iteupat cok bahan tu lam, kana nangko. Ngon peue jak. Mandum kana. Cuma inoe nyang ka iteumé, iteumé inoe. Tidak tertutup kemungkinan teuk meuteumé dengan sinar surya kan? Pakai dengan sinar matahari apa? Man pakon keu jinoe hana peureulée lom atra nyan? Hana lom peureulée atra nyan, tinggai meurumpok atra nyan nangko. Ha, meunyoe meunan, bahan dasar mandum Allah ka lheueh peugah nangko. Apabila ka lheueh neupeugah lé Allah Taala bahan dasar mandum, maka tinggai teuk, tinggai teuk, tinggai teuk diulah. Cara jih pakri. Kon bahan dasar nyoe mantong neupeugah lé Allah Taala, neupeulahé ureuëng nyang carông tuoh ulah nangko. Lé neupeugah bak karet, neupeulahé ureuëng tuoh ulah bak karet jeuet keu bahan moto nangko. Ha, kemudian lahé ureuëng neuulah kira-kira jeuet cok kon bak minyeuk, jeuet cok bak sinar mata uroe nangko. Ha, meunyoe meunan adalah ureuëng neupeulahé lé Allah dan bahan neupeulahé lé Allah, peue atra nyang ka neupeugét lé Tuhan, bék sia-sia buet Tuhan neupeulahé ureuëng untuk menggunakan barang tersebut. Ha, inilah makna jih nyang liyuballighahum ma uhiya ilaihi. Wa qad yakhussu biman lahu kitabun. Wa qad yakhussu biman lahu kitabun aw syari'atun aw naskhun li ba'di ahkami syari'ah as-sabiqah. Wa hadzal bahsu minal jaizat inda ahli sunnah wa aujabathu al-mu'tazilah ala aslihim al-fasid fi wujubi mura'atis salah wal aslah. Wa qad yakhussu biman lahu kitabun. Dan kadang-kadang Allah Taala menentukan akan dianya rasul dengan siapa saja yang bagi mereka punya adalah pedoman atau punya syariat, aturan, atau juga niskhah, artinya punya nasakh peureuloh li ba'dil ahkami syariah sabiqah. Rasul nyang neuangkat lé Allah Taala adalah neupeudomani, neubeukali lé Allah Taala dengan aturan. Aturan tersebut bisa jadi kira-kira jih jeuet keu pedoman kerja. Aturan tersebut merupakan untuk melakukan barang nyang ka likot hana asie lé, dan aturan tersebut bisa jadi untuk menentukan nyan merupakan kira-kira aturan pokok. Artinya, Allah Taala neukirém rasul sebagai rasul yang terakhir Muhammad, neubeukali lé Allah Taala nyoe. Neubeukali dengan aturan. Aturan nyan adalah baku, aturan nyan kira-kira aturan berlaku likot. Pulen-pulen hana lagot lé nangku. Pulen-pulen hana laku lé nangku. Sama dengan di jih, aturan Allah na nasakh, na mensoh, na teutap, na kisas, na riwayat, na huköm, na sah, na bateue. Meunyoe nan huköm nyang neuatô lé Allah Taala dalam Al-Quran, kemudian adalah lahirlah kira-kira jih realisasi dalam mandum kitab, maka lé geutanyoe takheun, nyan ayat nyan hana jeuet pakai lé, pakon ka mensoh deungon ayat pulen. Nyan syariat nyan memang beutôi, tapi di jih hana berlaku lé. Pakon keu jih hana berlaku lé? Karena beuna ka geunasakh dengan ayat tersebut. Maka dengan sendiri jih, nyan bangkit Nabi adalah di antara lain neujok kitab, neukirém kira-kira aturan kerja, dan dalam isi kitab tersebut na nyang lagée tapeugah meunokon. Teuma kirém nyan musti oleh Allah Taala, wa hadzal ba'su minal jaizat. Kirém rasul na musti? Hana. Neupeurunoe lé Tuhan geutanyoe maséng-maséng jeuet. Sampai kirém Nabi keudeh meusidroe. Ha, jadi boh peureuba salah nangku. Allah leubeh maklum nangku. Meunyoe hana, entah lé neukirém Nabi, tanyong. Andak bék neukirém nyan hana wéh-wéh ya nangku, neupeurunoe lé droe mantong nangku. Entah neupeurunoe lé Allah Taala, meudeh bék droe neupeurunoe, kamoe kureueng phom dak neukirém ureuëng mangat tanyong-tanyong nangku. Jadi nyan kira-kira jih huköm nangku. Entah ka na seumeubeuet tu, ka hai teumpung tanyoe, entah seumeubeuet lé ureuëng beuet, ilong ka jeuet keu tanyan nyan. Nyang ujong mandua buet bék jak nangku ka. Ha, nyan nanti huköm droe meunan nangku. Timang tanyan nangku. Ha, keu jeuet, taneuk mita ridha geutuléh lam agama lam tasawuf, hana peue tamita ridha ureuëng nangku. Kon salah ureuëng nangku. Mita ridha ureuëng hai siribée ureuëng, pane ék tamita. Mita ridha saboh sagai nangku. Ridha Allah ka meurumpok, ridha ureuëng sampai lé nangku. Meuteumé keudroe nangku. Jadi meunyoe nan, geutanyoe bék hék that peue atra tamita ridha Allah. Ka habéh. Mita ridha ureuëng, hai, tapeugah meunoe susah meudeh, tapeugah meudeh susah meudeh nangku. Yang penting cari ridha Allah, sudah selesai. Karena Allah satu. Sangkira dua Tuhan, hék lom mita ridha nangku. Tuhan miyueb mangat até, Tuhan ateueh hana seunang nangku. Ha. Kemudian adalah bangkit Nabi lé Allah Taala dan bangkit Rasul minal jaizat, kan merupakan satu kewajiban. Hana neukirém pakri, boleh-boleh. Nyan adalah inda ahli sunnah. Kemudian, apakah hukum bangkit Nabi? Khilaf. Pendapat Ahli Sunnah adalah hukum jih jaiz dan pendapat Mu'tazilah adalah hukum jih wajib. Pakon di ureuëng jih geukira bangkét Nabi wajib dan pakon di Ahli Sunnah bangkét Nabi adakah Rasul adalah hukum jih mubah? Karena adalah bak pokok. Dasar jih adalah di Allah Taala ngon hamba dua. Atah paham Ahli Sunnah, Allah Taala hana wajib neupeugét salah dan aslah lil abdi. Sedangkan Mu'tazilah, Allah wajib peugét aslah dan salah lil makhluki. Meunyoe meunan, paham ureuëng Ahli Sunnah, Allah hana wajib neupeugét aslah. Na musti hamba nyang ka neupeujeuet beukaya mandum. Na musti kira-kira beurayeuk mandum. Na musti beuna aneuk miet mandum. Hana musti. Jeuet neubi, jeuet han. Allah hana wajib neupeugét aslah. Sangkira neupeugét aslah hana wajib, ngon pat tateupeue, ngon alam tateupeue nangku. Karena geutanyoe taturi Allah Taala ngon alam nangku. Baroe na geuikot ureuëng meugeudong nangku. Sidroe, saboh rombongan. Tanyong padit-padit peue lôn peugah lé Abun, tanyong lom. Nyoe ka habéh lôn peugah, meunokon hék lôn ka, lôn ém dutu. Hun aneuk tanyong droe, tanyong lé ureuëng meugeudong. Teumasok nyan nyang geutanyong nangku. Ya, kemudian, apabila Allah hana wajib neupeugét aslah kepada manusia, tetapi adalah dalam dasar Ahlussunnah, Allah jeuet neupeugét aslah kepada manusia, jeuet han neupeugét. Meunyoe Allah Taala wajib neupeugét aslah kepada manusia, anté tabaca bak alam han item. Ujong jih pakri, neuanalisa itu adalah alam keudali na Allah. Ngon peue taturi na Tuhan neupeugah itu, ngon alam. Artinya neuulang sigoe teuk, nyan jiôh. Nyan dua hikayah tutu-tutu sagai, kon ubeuet nyang tapanyang nunggu. Dua hikayah tutu-tutu sagai. Nyan turi Tuhan ngon alam jiôh. Jiôh that dali jih. Na alam nyang that dali nangku. Teuteup bak tingkat na lom nyang ék that dali neukheun, dan nyang putra nyang ék tu. Hana jaweueb lé nangku. Tanyong bak lôn. Nyan ci pike lôn keunan putra lom nangku nyang ék lom dali nangku. Hana peugah nangku. Ya. Tetapi kena lam kitab dah baca-baca nangku. Ariftullah, ariftu Rabbi bi Rabbi, kena nangku. Ha? Ariftu Rabbi bi Rabbi nangku. Ha, na tulisan nangku. Ariftu Rabbi bi Rabbi nangku. Lôn turi Tuhan ngon Tuhan. Nyoe na lôn tulisan keu? Kiban makna nangku? Meunyoe turi Allah ngon alam, nyan ka dali, dah dali na Allah nangku. Mangat. Ha, dah dali na Allah, Allah. Dali turi Allah ngon Allah nangku. Kiban teumeuphom nangku? Payah na dua droe nangku. Hai, deungon turi Allah ngon alam, alam saboh, Allah sidroe nangku. Ha, artinya taturi Allah ngon Allah sama dengan Allah jih sidroe, Allah nyoe sidroe nangku. Nyoe bahasa, nyoe bahasa ureuëng sufi nangku nyoe. Bahasa ureuëng arif billah nangku. Meunyoe meunan tapeuputôh, mumang that ureuëng deungoe nangku. Payah kira dua droe Tuhan meunan nangku. Tapi takalon neupeugah penjelasan, "Ariftu Rabbi bi Rabbi," Allah na ngon peue taturi Tuhan, ngon Tuhan nangku. Sangkira kon Allah neutiek sinar iman lam dada neupeuturi, ndak ngon singoh hana turi Tuhan lé. Hana apa nangku. Pakon ngon nyoe taturi Tuhan, neupeuturi lé Tuhan nangku. Neupeuturi lé Allah, neubi keuyakinan, neubi keuimanan, neubi keupeurcayaan, deungon kata neubi roh tatamong lé Islam nangku, tameurunoe. Sangkira hana neubi, hana neubi roh lam Islam nangku. Hana taturi. Hana neubi roh Islam, hana neubi roh tameurunoe. Hana. Meunyoe nan taturi Tuhan ngon, ya, mana? Nyang leubeh toe nangku. Taturi Allah ngon Allah nangku. Sangkira kon Allah neubuka pintoe taufik hidayah kepada geutanyoe. Han turi. Dah contoh jadi, le that dali-dali nyang ka likot tu. Itulah istilah ureuëng arif billah, ariftu Rabbi bi Rabbi nangku. Bèk keunan, karena nyoe kon tanyong nangku. Tanyong adalah turi Allah ngon alam. Ha, nyan tanyong takai nangku. Ha. Kemudian adalah di ureuëng nyan hana di ureuëng Ahlussunnah hana wajib Allah Taala neupeugét aslah dan salah, tetapi di ureuëng Mu'tazilah adalah wajib. Pakon? Karena dasar ureuëng nyoe adalah aujabathul Mu'tazilah ala asli fasidah fi wujubi mura'atis salah wal aslah. Sehingga adalah Peungalihan Abi Hasan Asy'ari daripada paham dasar Mu'tazilah nyang geuikuti abah geuh, Abi Hasyim Jabbai, inilah bak menganalisa wajibkah Allah memberlakukan aslah tadi. Dalam pandangan hukum Islam, hana wajéb. Pakon keu jeuet hana wajéb? Keunyataan kira-kira meunyoe takheun wajéb, meupok ngon alam tu. Meuninggai aneuk miet barô lahé, pat neukeubah Tuhan keuh? Aneuk miet ubit, pat neukeubah? Singoh uroe akhirat pat? Lam syeuruga keuh. Ureueng maksiet that, nyang ka tuha, pat keubah? Lam neuraka. Ureueng rayeuk that, tapi seb göt taat. Seb göt taat. Pat keubah? Lam syeuruga cit. Syeuruga ureueng nyang seb göt taat ngon syeuruga aneuk miet saboh glah nyoe keuh. Nyoe bak VIP mandum neukeubah Tuhan nyoe keuh. Kon, dan aneuk miet mungkin bak SAL. Di ureueng jih mungkin bak VIP nyoe keuh. Meunyoe ikheun lé aneuk miet ubit pakri nyoe keuh. Dak neupeurayeuk lôn nyang teungku beusaban lagèe abang rayeuk jih, kon tepat lôn dua lôn. Ureueng peugah Tuhan. Adapun ikheun lé aneuk miet nyang teungoh nyang maksiet that. Ilôn dak sengkeran neucok yôh ubit bèk sabe rayeuk lagèe abang nyang lam syeuruga, kon ka teuntèe utak bak SAL keudeh kan. Tapi keunyataan dibuet Tuhan nyoe keuh. Ladôm hinoe, ladôm hideh, ladôm hideh. Nyoe nan Allah Taala hana jeuet peugah aslah nyoe. Akai hai patéh keunyataan, keunyataan balek nyoe. Meunyoe sengkira lagèe nyan, limong saboh keuluwarga meusadub teucarông, sadub kaya, sadub tari nyoe. Teutapi limong teuh limong macam na peugah lé Tuhan. Dan neupeugah wajéb, ipeusulet lé keunyataan nyoe. Meunyoe meunan, Allah hana wajéb peugét aslah. Meunyoe hana wajéb peugét aslah, hana wajéb kirém nabi. Di ureueng Mu'tazilah, wajéb peugét aslah, sama dengan karena wajéb peugét aslah, wajéb kirém nabi. Pakon? Karena hana mungken jeuet teuh meunyoe hana troh nabi. Inilah dasar perselisihan antara akidah yang geuiktikeuet oleh Mu'tazilah dan oleh Ahlussunnah. Kemudian, wa ahalathul barahimah lidzalika aidan. Wa ahalathul barahimah. Dan kemudian ahalathul barahimah niko. Nah. Kiban teuboh makna apa ya? Peue teuboh makna wa ahalathu nyan? Kiban? Ji? Ipeumustahil. Jadi, sama dengan ahala nyoe beumakna jih mustahil niko. Ha. Qauluhu lidzalik. Si kalian dalam niko. Qauluhu lidzalika yatabadaru minhu liwujubis salah wal aslah wal barahimah wal mu'tazilah kullun minhuma yaqulu wujubis salah wal aslah. Illa annal mu'tazilata qalu biwujubil ba'si nadran likauniha salahan wal barahimah hakamu bi istihaliha nadran likauniha fasadan lima fiha minal masyaqqah aw nadran li khuluwiha anil faidah. Fala yasihu an takuna min fi'lil hakim li'annaha abas, kadza dzakara ba'duhum. Wa qala al-allamah Syekh Yasin, yahsunu an takunal isyarah raji'ah lil asal al-fasid min haitsu huwa, wa huwa indal barahimah at-tahsin wa taqbih al-aqliyani. Wal hasil annal barahimah ahalul ba'sa binaan ala aslihim al-fasid minat tahsini wa taqbihi al-aqlaini, la liwujubis salah wal aslah. Falamma qabaha aqluhum, falamma qabaha aqlumuhul ba'as lima fihi minal masyaqqah hakamu bi istihalatihi niko. Ha, nyan ho kana kesimpulan niko. Jadi kesimpulan daripada wa halathul di ureuëng barahimah adalah balek dengan ureuëng Mu'tazilah, karena di ureuëng Mu'tazilah wajib adalah Allah melakukan aslah dan salah, sedangkan di ureuëng barahimah adalah balek, yaitu fasid dan tahsin dan jrot bandua-dua jih aqlaini, hana wajib salah dan aslah. Jroh bak akai, hana jroh bak akai. Nyang ka ikheun lé akai gét, gét, nyang ka ikheun lé akai hana gét, hana gét. Meunyoe meunan, meunyoe nyan pokok jih, hana peureulée lé bangkét rasul. Itulah nyang peugah Teungku. Jadi kesimpulan di ureuëng bahimah cit hana bangkét rasul. Sedangkan di Mu'tazilah adalah wajéb bangkét rasul. Di ureuëng Ahlussunnah sama dengan harôh bangkét rasul. Jadi perbedaan harôh, wajéb, mustahil. Nyoe timang-timang that nyoe. Ahlussunnah jeuet neubangkét lé Allah Taala. Apa nan Mu'tazilah wajéb bangkét. Kemudian Barahimah mustahil bangkét. Ban bandum jih bék tacok kesimpulan hinan, tetapi adalah ban lhée boh alasan neupeugah Teungku, kembali pakon wajéb, kembali pakon mustahil, kembali pakon harôh, karena kembali kepada pokok akaid. Pokok akaid, apakah memang jroh dan hana jroh nyan? Apakah salah dan beutôi nyan? Apakah na deungon hana nyan menyangkut deungon droe jih atawa deungon neupeugét lé Allah Taala dan neupeujeuet lé Allah? Ahlussunnah menyatakan nyang bahwa sesuatu nyang na adalah Allah nyang peuna dan Allah nyang peuhana. Meunyoe meunan, untuk na dan hana, untuk jroh dan hana jroh, kembali kepada jaroe Allah. Apabila kembali kepada droe Allah Taala, maka Allah Taala jeuet neubangkét Nabi jeuet han. Pakon keu meunan, adak hana neubangkét pih, ék meubri satu daripada dua. Sedangkan adalah di Mu'tazilah, mereka nyoe adalah memang musti, pakon karena jroh dan hana jroh tergantung jih kepada ureuëng nyoe, sama dengan jih hinan hana troh lé Allah Taala neupeugét sesuatu. Pakon keu meunan? Karena sesuatu itu tergantung bak droe manusia. Meunyoe tergantung bak droe manusia, sama dengan harôh na manusia untuk memperbaiki dan harôh na manusia untuk menjaga bék troh bak salah. Maka wajéb tu karena memang pokok lagée nyan. Sedangkan di Barahimah adalah ban lhée peue di jih, ban dua peue di jih, jroh dan hana jroh kon meudaleh ngon ureuëng. Tetapi gét ngon hana gét kon meudaleh ngon ureuëng, gét ngon hana gét kon meudaleh ngon Allah peugét, tapi gét ngon hana gét meudaleh deungon akli. Sehingga toh nyang jikheun gét lé akai itu huköm, nyang jikheun hana gét lé akai nyan ka huköm nako. Ta-eu deueng nako. Tacok atra Barahimah, nyang jikheun gét lé akai gét, nyang jikheun hana gét lé akai hana gét nako. Ka. Geureuôb bateue seumayang nyan ka? Geureuôb bateue seumayang? Han. Teubiet angén rot miyueb? Bateue. Pakon? Akai nyoe, nyoe bék bicara huköm nyoe, bék bicara huköm. Sabab nyoe teungoh bicara akai nyoe. Pakon? Pakon tu? Kana rot kuta. Rot kuta ke? Rot noe teubiet rot gleh. Sengaja meutah bateue puasa? Bateue. Sengaja jak WC? Nyan toh tapeutimang akai nyoe. Nyang ka dimulai nyoe. Ha, ya, nyoe hék dah nyoe. Nyoe ka dasarkan di Barahimah nyoe. Sengaja meutah adalah bateue. Sengaja jak WC han nyoe. Padahai teubiet rot kuta cit. Ha. Nyan kon nyoe. Ha, pasti cit penentuan gét ngon hana gét itu syar'i nyoe. Ya, maka ka meuteumé saboh kelemahan paham nyang dipahami lé Barahimah nyoe. Ha, takalon laén sigoe teuk lom. Sidroe ureuëng geutaleuek lheueh meunikah hana lom woe, peue huköm ureuëng inong? Hana iddah. Sidroe ureuëng lheueh meunikah ban geuteubiet meuninggai suami jih nibak pintoe kantô, peue huköm? Wajéb? Wajéb iddah kah? Pakon? Jih pi galak woe, nyoe pi galak woe. Pakon nyoe wajéb iddah, jih hana wajéb nako. Ya, ya. Ha, nyoe patéh lakée nako. Ha. Jadi, meunyoe nan deungon dua alasan takalon nyoe secara fiqah, alasan nyang geumé lé ureuëng Barahimah han jitu lé keunyataan nako, ipeusulet lé alam nako. Ha, ipeusulet lé alam. Adapun nyang barang nyang geupeugét lé ureuëng Mu'tazilah, wajéb Allah Taala neupeugét salah dan aslah. Ada bicara bak bunoe nako. Meunyoe wajéb salah dan aslah, hana beda antara satu, dua dan berikutnya bak saboh keuluwarga, hana beda antara satu dan keduanya antara geutanyoe ngon ureuëng kafé. Padahai neupeugah lé Allah Taala, ureuëng nyang kafé maksiat nuraka, ureuëng nyang meuiman dan taat dalam syeuruga. Meunyoe nan pakri cit, meunyoe wajéb neupeugét jroh, bék neupeugét mandum manusia mukmin keu mandum, atawa neupeugét kafé mandum nako. Mengingkari kepada peue nyang ka neupeugah lé Allah Taala, mupok na ngon pokok syariat. Meunyoe nan, deungon analisa dua macam nyoe, lahirlah nyang bahwa alasan Mu'tazilah nyang wajéb Allah peugét aslah, dan alasan Barahimah hana peureulée bangkét Nabi, han iteurimong lé akai meubeuet pih. Maka apabila han teurimong lé akai, maka seubulah peue atra nyang ka nyatakan lé Allah Taala, ya, melalui dengan kitab dan nyang ka geutanyoe baca, Allah hana wajéb neupeugét aslah dan salah, tetapi Allah Taala adalah huköm jih jawaz, jeuet neubangkét, jeuet han. Andai kata hana neubangkét lé Allah Taala nabi, jeuet jih ureuëng, jeuet jih. Adakala hana neubangkét lé Allah Taala, turi hareuem-hareuem, turi Teungku. Hana neubangkét nabi, turi, ituri Teungku. Nyoe haleue, nyoe hareuem. Pakon keuh meunan, neupeugét laju sifeuet dalam tuboh manusia nyoe, nyoe ituri nyoe, nyoe ituri haleue Teungku. Lam tuboh nyoe neupeugét laju sifeuet nyan Teungku. Nyan haleue, ituri keudroe laju Teungku. Nyoe hareuem, ituri keudroe Teungku. Ban ka rayeuk, jeuet keudroe Teungku. Karena ka neukeubah sifeuet nyan lé ureuëng Teungku. Nyan ban rayeuk deuh keudroe sifeuet nyan Teungku. Hana payah meurunoe Teungku. Nyan tapeurunoe keu kra Teungku. Ileumèe meukeuluwarga na sikula nyang ipeurunoe Teungku. Ileumèe meurumoh tangga na Teungku. Ban ka rayeuk umu 18 ureuëng inong, umu 25 ureuëng agam geupeukawen. Nyan pat teuh rumoh sikula nyang meurunoe ileumèe meukeuluwarga Teungku. Keu ileumèe mita péng Teungku. Ileumèe beugaul keuluwarga na ipeurunoe rumoh sikula Teungku. Padub droe na ureuëng nyang hana jeuet Teungku. Meusidroe hana Teungku. Ha, nyang geuh hana meurunoe. Geuboh phon sifeuet nyan lé Tuhan lam. Asai ka rayeuk troh keudroe sifeuet nyan Teungku. Man pat aneh that Teungku lom. Wala khafa'a fi hausihim wa kufrihim, dan alasan nyang ka geupeugét lé ureuëng barahimah, ahalathul barahimah, nyan adalah huköm jih la khafa'a ala hausihim wa kufrihim, teuntang hai bodoh bangai dan teuntang hai salah, meusigeutulée hana ék takheun han tateumé. Hana teusöm lé teuntang hai keucerobohan dan keubodohan dan teuntang hai keusalahan mereka itu barahimah. Artinya, lagée nyan alasan barahimah dan lagée nyan teuntang analisa, taneuk kheun barahimah nyan ureuëng carông meusidroe hana pakat kheun. Teutap seucara akai payah takheun ureuëng bodoh dan seucara akai payah takheun keu ureuëng Islam Teungku. Wa dalilu li ahli sunnah ala annal ba'as lir rusul jaiz la wajib, annal ba'sa fi'lun min af'alillah. Faqad alimta annahu jalla wa az la yajibu alaihi fi'lun wa in kana salahan au aslah, wa la yatahattam alaihi tarkun, wa kalamuna fi aslil aqidah wadihun la yahtaju ila syarah. Kemudian ban lhée macam ka lheueh na di dalam uraian. Kemudian alasan untuk tambahan kepada Ahlus Sunnah pakon ureuëng nyoe berpaham adalah membangkit rasul itu jaiz, dan sungguh nyoe maklum, annahu jalla wa azza la yajibu alaihi fi'lun. Pakon keu jeuet jih? Karena geutanyoe maklum secara yakin yang bahwa la yajibu alaihi fi'lun. Allah Taala hana satu pun yang merupakan watée droe nyan musti dilakukan. Pakon? Karena meunyoe na saboh barang nyang han jihan lé Allah Taala neupeugét, maka menunjukkan Allah Taala itu na ureuëng nyang veto watée neuh, na ureuëng nyang atô. Meunyoe ka na ureuëng nyang veto dan na ureuëng nyang atô, sama dengan Allah Taala hana lé kira-kira kamal dan jamal. Hana wajéb di ateueh Allah Taala melakukan sesuatu, wa in kana salahan au aslah. Kalaupun kaya that atau memang ureuëng kaya biasa, wajibkah Allah memberi? Hana. Hana wajéb neupeugét salah dan aslah. Tetapi peukri cit adalah Allah neupeugét salah dan aslah itu deungon keumurahan droe nyan. Meunyoe Allah Taala wajéb neupeugét salah dan aslah, lalu kemudian Allah nampak jih na ureuëng nyang atô ateueh droe nyan, tapi meunyoe Allah Taala hana saboh keuwajéban tapi keumurahan, menampakkan nyang bahwa Allah Taala itu kaya dan geumaséh. Meunyoe meunan, Allah Taala bersifat kaya dan sifeuet geumaséh itu sifeuet pokok, maka hanjeuet na saboh sifeuet keuwajéban. Tatakot meunyoe hana sifeuet wajéb teuk han tem bi, gadôh sifeuet keumurahan Tuhan. Meunyoe hana jih han tem nyoe, gadôh sifeuet adalah memang gaséh sayang Allah. Meunyoe han meunan tatakot ilanya, gadôh sifeuet Allah Taala hana sifeuet zalim. Meunyoe meunan deungon padé-padé macam alasan, maka Allah Taala la yajibu adalah fi'lu salahin dan aslah. Dan nyang keudua, wala yatahattam alaihi tarkun, dan hana musti juga merupakan satu geutinggai. Artinya, buet wajéb hana wajéb peubuet, dan buet kira-kira wajéb hana wajéb tinggai. Allah wajéb bék geupeugét salah pun hana. Allah geupeugét salah itu hana. Meunyoe meunan, aslah dan tinggai aslah, hukumnya bak Allah itu mubah. Pakon keu mubah? Karena adalah bék na fitu dan bék na aturan ateueh Tuhan, Dan nyang keudua, nyak hana payah peugah lé, karena Allah Taala ka na meusifeuet, deungon sifeuet Allah Taala adalah jroh, Allah Taala Rahman, Allah Taala geumaséh, dan Allah Taala sigala penyayang. Kemudian pembicaraan nyang na ban lhée macam daripada pertama sifat Nabi sampai akhir, wa kalamuna fi aslil aqidah, bak uram phon di sideh ka lheueh neupeugah nyang bahwa Allah Taala hana wajéb ateueh Tuhan sesuatu pokok, wajéb, mustahil dan harôh bak Tuhan satu, itu bak pokok, nyan hideh bak uram kon ka wadéh, meunyoe hideh kon bak phon kon ka wadéh, la yahtaju ila syarah. Artinya, neupeusyarah bak Allah Taala hana wajéb peugét aslah, payah peugét, hana payah peugét penjelasan. Sabab hideh bak huköm ka lheueh na, wajéb bak Allah sekian, wajéb bak Nabi, harôh bak Allah sekian, mustahil bak Allah sekian, dan kemudian harôh bak Allah Taala satu. Di antara harôh bak Allah Taala yaitu jeuet neupeutamong hamba nyang mukmin dalam syeuruga dan jeuet neupeutamong lé Allah Taala hamba mukmin itu di dalam neuraka. Tetapi bicara jeuet peutamong hamba mukmin lam syeuruga dan hamba mukmin lam neuraka, itu bicara sesuai dengan pokok pembahasan. Kon bicara itu dengan pokok syariat. Pokok pembahasan deungon geupeugah huköm akli nangko. Wajéb, mustahil, harôh. Meunyoe meunan Allah jeuet neupeutamong ureuëng mukmin lam syeuruga. Jeuet pula neupeutamong ureuëng mukmin lam neuraka meunurot akai. Adapun meunurot syariat, han jeuet. Seucara syariat, ureuëng mukmin ngon ureuëng taat jeuet neupeutamong lam neuraka lé Tuhan, han jeuet. Seucara akai, jeuet. Neuputôh huköm lé Allah Taala uroe akhirat kon ngon huköm akai nangko. Neuputôh huköm uroe akhirat ngon huköm syariat nangko. Meunyoe neuputôh huköm ngon huköm syarak, "Innal ladzina amanu wa amilus salihat lahum jannatun." Ureuëng nyang kafir dan ureuëng nyang buet salah, falahumun nar. Nyan ka huköm syariat. Jadi, meunyoe nan, jeuet tamong ureuëng maksiat lam syeuruga, bék ngon nyan kira-kira jih brée bak ibadah. Dan maju bak tabuet maksiat, adak maksiat kalau nanti lam neuraka cit. Karena jeuet peutamong lam syeuruga. Jeuet meunurot akai nangko. Meunurot syarak, hana neupeutamong lé Tuhan nangko. Ha. Tapi yoh sang ka jeuet nan nangko. Ha. Cuma karena watée jeuem mantong watée bék uteuk, meunyoe na hal nyang laén, jeuet nangko. Ka jeuet nyoe laén nangko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.